Nzila zimbakana, kala ha mahambu. Bungu, lukaya ludia ngora nkombo ni ludia mwana nkombo. Samu ka beto ako tubatikiri wo. Salu ka beto ako tubatikiri tio. Beko babatika musamu, beko babatika salu tia wuti, beto ha mahono kwa tubwiri mu kwe landi. Nate, hana ha lusilulu, ha tusila tata dieto Mampungu Mpungu Tulendo. Ninga mu mpila mpila tukwe bakuriringi, muna ku muntu ka muntu. Kadi tusila ngolo, ni mu tomo lwenga. Bu tweti ndunzi neto kilunzi nitu. Buna tata, ka tulendi sa mu mpeve andi ya bumpungu. Ngeta. Ngeta. Ni mu tatamana ha twenena, lutewolo e buti nti. Ka twena bakubama ko. Bo tulembolo bakubama. Nlonga tusiri ku sambila tuta kwenda kwe Mpungu se dieto. Ku mbundani tuta kwenda ya luwawanu na bumpungu. Ka batele ti, nganu ko bakubama lo. Ambo muti, mbele tia koko basimbilaka, koko kwa lubakala. Ambo muti, ntia kitini babatikilaka wo mu zenga. Batele ti ku koko kwa lumeso, kwa lukento. Ka batele ti mbele ku koko kwa lubakala basimbilaka. Ka babatikiri mu tela makenko ma muti ku lumoso. Ni mbele wo kayinga yokesa ku lumoso, ngati boko wazenga muti wo to ntini bwe. Ntangu ya tsoneka yakaka, ya balanda ku nzonzi yakaka. Manti nzila ndi kakwendela, tiyimba nzila ndi kakwendela. Mbo ka beno makesa, beno abo tuta salu ka lutala. A beno dibanda tikesa ni nti. Tikesa ni mu sungamanaka bilokela, wa wata yana nge wele delakasa. Tio ni tikesa. Meri tawa. Wata ni mu delakana kesa ni. Bunzonzi kwe yoka ni landa kwe landi. Disu mpe ni mona kwe mona sunga, mpe ni sunga kwe sunga. Kesa, luvelo nandi, ntangu ni ntangu katelama ke kasungika. Kakela ka kutikani, mulonga tukutukana. Yandi kwa bana mayela, kaboka leli, yokela, kata nzombela mu kwe lungisa. Mayindu mbuka musi basaka mu bitini. Mbuka nlanda kwe landa. Ni mu zolo songa ebu. Koko, kwa lubakala bonga mbele yokesa ku lukento mbo kwa zenga wo tini bosi. Ninga ku lubakala bazengelaka, koko kwa lubakala basimbila mbele. Ka kwe beko mpe bantu, nzaki yingi yandi mu koko kwa lumoso. Bawu bana lembo ya, lembo dadi bambo ka simbila koko kwa lumoso bungu ni koko na koma, na nzangu. Ka bavulu zonzela mu kimumbundu. Wa bibia babingi koko kwa lubakala kubaka na ma, nzangu. Ntia bavulu zonzela bitini, bakamba tati, mbo kamba ina gauche. Ibokwa, ka bonso bakamba, ka mu lumputu ti, en toute loi, il y a des exceptions. Bima ni bima, mitieno na mitieno, mwa lembo ya lembo, kula dikota, ka tala ti diambu dizi kambakana, ditama tati tabila sila buna, butama delakana. Ni mu zolo songa ebu. Mutina ku wubwilanga, mu titwarisa batwarisaka. Kenko bo butara sile koko ni mu zezesa. Kazeza ko ngati buzenga, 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 buzenga. Mutima wo ka wasa tia wakotele wo. Yekolo ka karisira ngolo. Ka tala yekolo ka katukula kataka makenko ko. Ni bu kotoka mutima. Mutu kumuningana siki, pia. Makenko batoko ta ndambu na ndambu. Baka bonga yekolo, bakala kwende, kwende, na zenga tumpa muka ke, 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 vwa. Suku batoko ta. Ngeta, suku dio batoko taka. Mboko muti wa munene mpe, mu mbele, peleko mpe mbo yidenda. Kansi babonga tiubi. Tiubi ti batange ti soka. Mutu mu kwenda, twalu, twalu. Ni bwe, bifu bieko, buta ti sungamana ka buta tala. Budiri buvutu ludila, baburi bio kwa biyokele. Ka bia ka bieko, tabi ni nguria kwika kwika. Bonso bu bwako babulaka matari. Tari dieko bu bonga ma marteau, fifi bu kwe tete ka bu bula gravier, hein? Bu kwe ka ni te, ni te, ni pusa kwe pusa. Ka matari me koko, tabi ni maye. Marteau mo mama nene, na po, na po no kaputa. Makaka mpe me koko, tabi la bonga tisengo tio ti batâka ti, tisengo tio. Kani, nkumbu yo ka batâka. Ah, tâ ti la tibaka, façon bureau ka menda yibaka. Bakonko tâka basaka dynamite. Mu sa bulu basila dynamite. Ah, nkumbu dio. Poinçon yo baka yenda. Kani. Bu basa, bulu, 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 bayokele musinga mumosi. Batâka ti bingundu matari ma box, kuluka bingundu ku dio, eh? A matari bata bule, makambo bingundu makubukila. Mu marteau ni bu konkota kwaku. Bakaka bayoka mifumba wo, basa tiya, baka batika mu deka ni marteau, luka kwe, wini. Ka makaka tabi ni tingundu lusa. Tingundu bu kakubula na bu buri mwangana. Loko kutikili marteau luka kwe, tetele, ni matari lubakiri. Tala bu pele mu baka tari, bisarila nzo ashiki, ya. Beto talanda, ni baniana batêle ti, miti mie koko, mu mbele, mbo bwisa kwaku. Ka miti mie koko mu mbele, wamana wayangumana, ngonda, ngonda sa wu. Miakaka mpe bita wenda mbele ndenda kata denda, tabi ni tiubu, tiubu mpe mu tomo tia kuyindika, tabi ni nguria, tibakala mpe, singasa. Ni bwe bifu, mu nitu za bantu. Bifu bieto bakaka ni bo bina. Tiaku tumana ntama kabatika mu sambila, kaka soba kaka. Bifu ni bio kwa bamubeleselaka, bamulongelaka, ni kwa kavutu kalaka. Tia sa nkunda kunda, tia sa batekolo. Ambo kani bo lendi sila, nani tekolo mpe bakaka, baka mpe fwiri na bio, kasi na bio kwa bula ko. Dio kabelaka luswaswani, wo sambila na lumbu sanga, ha? Mbila. Ku mbelo, ku bifu, ku mavanga, ku nzonza, ku mbanzulu. Bu kakwizi dukika wubo, ni mona ta mona wa kutieleka wu muntu wizi. Vumi mpele bele. Kaba kwizi yimika wubo, yinka zivulukesa ngwandi minu. Yimbuka, mbuka bu. Yeza nduru tama kwizi pete moke kwa wuko. Bungu batatala bunsungu kani. Ka wabâ wa fioti, wabâ kula, wabâ mukento, wabâ wa bakala. Wukwizi vanga manu mona wata mona ti muntu wewo na vumi wata kuwa. Bungu dia nti, wena kise kia mbila. Luswaswanu mu yandi bo lwena, malongi kawaka, zu dia Mpungu Tulendo, bizietaka mu kati diandi. Tutalanda, eh? Yandi masumu kazebi mu kwe tini. Nzaki kabaka nayo misamu mitariri bu mpungu. Mvumbukulu, nkulukulu, ntomono. Ni ha bakututêle bwa we buti nti. Tifwanikisa tia mbawu yi, ziku didi tusiri mbongi tiya. Tuvutulu kala magambu, nkangu wuta kwenda ngana luna bakubama, ka luna bakubama. Mu bwe tulembolo bakubama. Ka tutuzeyi ya ko, bungu lembolo zaba, na lembolo kutuzaba, ni yandi kwe seke bu sa bu sa. Ka wo zebi, lembolo sa bunsungu, ni wuna baka na mu kono. Ambo ka bo lendisa ngatu wa kwabula mu kono wa wuwo. Talanda kumi dia mina we ntwari sieto, ni ke kumutombela, ni ha luzabu, mina wa nana. Tadinga wabâ na luzabu. Ambo luzabu bwe bela nalu. Tia yula mpeve, tia zangula ngangu, mu kati diaku, wabana na wuna wena luzabu, lenda lwa ku sokorela. Lenda kulubula, mu malongi mo ma kakuhana, mu mio mi kasansumuna kati diaku, mu mio mi kasonga kati diaku, wo ka mia bonga makutu bu kawiri, ntima bu kakelele, ngangu bu kasansumuni mu salama, nge weka na luzabu. Weka bakuri bubote na bubi. Weka na ngangu za zaba kaba bubote na bubi. E mini mia mibote mi mfweti simbirila, landa, sarila. E mini mia mibi mi mfweti nwanisa, mi mfweti sa ngenga. Mfweti wungula. Buna, ti muntu mu nge ti tozele. Mia nguri, mi tulenda simba, mi tomo sarila kimuntu na bunsungu. Tufweti tubindamane mu kwe kutisungamane. Wukamba mu lumputu mu kwe se prêter attention. Fweti kwe se attention. Fweti bindamane mu kwe dimbiki. Mboko wa nguri wakaka, wusarila, baka mfonga. Mu kumira mina, wutokolo zaba bubote na bubi ku ntiri kosi ku ntukiri, ku ntiri mbonzo ku nzekata, kwenda, bungu mbakuri titio kumvuza kwa mbele mbele kwe sarika mia waku. Tiayiza, nwana wabâ ega, ya mfonka. Mfonka, mu ndunzi kwa siri yo kaka bele ti, na yo ku bungu ni yo kwe tombi. E bi biabiansoni mu vilukiri luzolo kaka ngatu kuzi kwa baka, ha mfonka. Ni ha bela nguri ya muntu, ni ha bela na bunsungu, ni ha monekena ha ntarisi ya mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, ti wena muntu baba nza. Ni hana batangiri mukunga wu. Bu twena vava nza. Bunzame, nzila mosi kwa, tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya belela, bunzame, ni yo tusimba. Bu twena vava nza. Bunzame, nzila mosi kwa, tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya belela, bunzame, ni yo tusimba. Bunzame, nzila mosi kwa, tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya belela, bunzame, ni yo tusimba. Mavanga mandombe, tulosa, e mama bote, tufweti simba. Mumpaka nsenzo, e nsingu, kama nkululu, bunzame, bu twena vava nza. Bunzame, nzila mosi kwa, tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya belela, bunzame, ni yo tusimba. Nzila kimpeve, vilula nzila, yo ni kimvwama, va ntoto, bu twena vava nza. Bunzame, nzila mosi kwa, tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya belela, bunzame, ni yo tusimba. Ingeta, banlongo, tukumamane. Ingeta. Ingeta, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Matondo. Mateya na biso ya lelo oyo, Malanda azoteya biso, eza kaka uta ebandeli ya sango oyo ebimaki na ndoto. Kasi balobi na kati ya sango wana te bizaleli na biso, po tozosimba mbeli matière na loboko ya mobali, kasi kokata nzete ya monene esengeli obanda na loboko ya mwasi, oye kosilisa na loboko ya mobali. Ntango mosusu mpe okomona mpe matière mpe ezokoka te. Okoluka mpe ozwa eloko oyo mpenza ya makasi lokola kosala mpe soka mpo na okata nzete wana malamu. Eza lokola bizaleli na kati na biso. Eza na bizaleli mosusu na kati na yo moko okoki kosala makasi, olongoli yango to esili na kati na yo. Mais kasi ezalaka na bizaleli mosusu mpenza esengeli opika mpe nde okota na kati na yo, osala makasi ya koleka. Mpo nzete wana etali lokola bizaleli na biso. Ni wana bambuta banengwa. Mais kasi, ni wana bawuti kotuna biso ti, bino boke wapi, kasi bozalani na kati ya losambo ya solo te, esengeli bosala makasi, bozalani na makasi ya losambo te. Esengeli bosala makasi. Mosambeli batalaka ye na bilembo. Akeseni na moto oyo asambelaka te. Akeseni na ndenge nini? Na bizaleli, na elobeli, na maye nyonso oyo ye akosalaka nzinga-nzinga ya bato. Tokomonaka bato, ntango azoyaka mpenza mbinga mobali to mbinga mwasi, mais kasi bato ntango bazotala ye kaka, bamosusu babandi kaka kobouder wana, ya ye mpe wana mpe nani mpe. Mpo na nini? Kati na ye mpenza eza na bizaleli ya malamu te. Mais bamosusu ntango azoyaka, akomi wana, baninga tout oyo baza nzinga-nzinga na basepeli mpo na kati na ye eza ya losambo. Elakisi mosambeli. Ye ayokaka mateya, asalelaka yango. Bambuta banengwa, kasi biso nyonso esengeli tozala ndenge wana. Esengeli tokɔta na kati ya mibeko 10. Mpo na kati ya mibeko 10, ntango okosalela nyonso wana, suka-suka okozala mpenza moto mosambeli ya solo. Kati na yo ekozala na nguya ya kozwaka likambo ni likambo na kati ya kimia nyonso. Na kati ya kimia nyonso. Bambuta banengwa, nakanisi ke mfumu oyo awuti koteya biso awa, bizaleli esengeli tosala makasi ya kolongolaka bizaleli na kati na biso. Bizaleli esengeli yo moko okota na kati na oyeba bizaleli na yo ya mabe, wapi yango. Po soki nanu oyebi bizaleli na yo ya mabe te, okoka mpe kobundisa yango te. Okoka mpe kolongola yango te. Kasi yeba nani bizaleli ya mabe, mpo na olongola yango, ya malamu, mpo na osalela yango, mpo na ntango okobima esika ya bato, bayeba ke oyo mpenza mosambeli ya solo. Bambuta banengwa, bolimbisa. Matondo. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Batubongele tifwani-fwani tingana bu tuna bakubama, bo tenda kubamana, mbele mbo basimbilaka yo, mbo basarilanga yo. Wizi kututurisa ha titini tia tari. Tari bo balendi burula, de balendi burula, bo balendi burula, ka bo ni bifu bieto na vanga mu tula, mu tumuvwama mu kumira mina. Bizi kutulandila titini mu haka tukenena tia mbawu, ziku, tiya. Tiya bu tuyirikaka to nsansa yingi nandi. Tiya twena mu timbangi tia ziku, bonso bo tusiri ha mbongi, ngatu bu tukwe moke bunzonzi bweto bwasingana. Bungu tiya mu timbangi na kifwanikisa kia mpeve kena. Ka kifwanikisa ko mu timbangi kia mpeve kenena. Mpeve ya bumpungu ha kati dia bena Kongo mu timbangi tia tiya. Bungu avukane babo, banamisi tiya, ni nzolo ta ti mpeve ha kati diawu, yena mu sala. Bungu tiya wena na bisimbi biandi, ni bio bikukisaka timbangi tia lulendo lwa mpeve. Mpeve tiya. Nataka ti balongo, tiya ni mpeve yina tulombela bana na tukekololo ko buna. Tiya, mbo tutama kwibela ha titini ti tulambilanga mu yisa bidia. Ka wuma wo bo kabelanga tiya mu titini tia lamba. Nzungu tulambaka peleko yoka tuyokaka. Tamana batikila kuyoka. Tiya bu twe gogo, bongele mbizi, wele ya tula wo tiya wo, wele kwa kusiri ya sisaka. Wo kwi tula nsi kuzibwana, walumbu mona kala bombi. Nita lande, bo kwizi mwina kala, bo nubingirisa mwama nzangu, wuzibwana kala. Nga tala mu nzangu makondolo, kala ka bu vutu ya vutu kubwana ni mpembo kadi ka kwani bombi, yibele mbizi, yifufumukini, yeka kwa bombi. Bungu siri, yambiri kaka wele ke kwa. Ka bobu wewu, bo wutatala tinyama tio tiyiri. Tiaka kwena ku matu, baluri siri kuti ni tinyama tiakaka, titiri tia nkunzu. Bakaka babwana bo ndambu ndambu basa. Bu kayiri ndambu, balure ko, kayokele ndambu, kayisi ndambu, vutu balure ko, wana mu fweti fweti. Bu yitombolo yate kuna kati, bu katula ni dia tombolo, dia bubote. Wuta landa, eh? Ngeta. Ni bwe wuta tela. Bobu we mu lusambulu bana luzabu, ba wasikama, ba mu mfonka wazaba sungamananga. Bitini bio biwenina, zaba ta zaba ka mbizi, yibina mani na barula yo. Na sa yi bwa bwebu. Kani wo tiya twingi na sa yi haha tiya ta mwa lembama. Ni tiya toko sungamane, hana kadelakane, katomo yisila mbizi aku, yo yitama yoka mu yoka. Mboko mpe, bu vulusa tiyaka, Bo bu tayoka mbi zaku, na bonge bu, bia dia tayirikaka, ntani milemo mpe mikuya. Wutalande? Bukulu tasa buna wayoka mbizi yo ngati wadia bubote, ka nta kuvuta dia bubote ko, yoka bayoka naku lupitalu, koko kukuya. Wule vutu dia, teka ni miangala. Koko koka mu zulu, zulu. Wa nsayi bele yirika kaka boka ni bu nsana. Bungu kusaririka, ndwenga na mayela ko. Yo bateke ti attention kusarira yo ko. Yi. Dia kusakuri. Samu wa mbote wubele kuna bandu. Ka kuzita, kuta pusa wo ku buzi moneka, mubi. Bungu kuzabira sarisa ngangu. Ni bwe nzungu. Bobu bongele yo busiri bia diamo, bia lamba, bia nkunzu siri. Busiri ha tiya, tienda sungamani. Nti basilanga mamba, ngati, kuna, kukuzi bongela tiya, mbizi, ha titini tia vonzakasa. Mamba mbo katoko kwe lembeke. Lumbu tina wo bongele mbizi, siri mu nzungu kasiri ha mamba ko. Na wo tokolo sa mamba, siri mbizi. Yandi tiya, yandi mpe tiya, tiya mpila mosi, biabiansoni mpila mosi. Wola ka 15 basiri wo. Bulu kwinangu na nzungu. Nsinza ziba. Wo siri ki mamba, Colette molo yisaka ni dia ke kadia. Ka wo lubolo sa mamba, ka kutula meka makala. Mamba ni ta kwe lembeke, ni kwe yisi fioti fioti, bata wahwana na mbawu tiya, ni fioti fioti kata kwe yisi. Bo mu ni kwe zonze mpe ni sa kati, zola me somnifère na, bolo sengolo mpe ntomo kwe weke, hein? Bungu, nsimu ni mayela, mayela mpe ni nsimu. Tolo mpe tatu bote kwa tuna ninga tata Mampungu wasala to, ka bitini biandi benda ndi tolo. Nge fulu tia kinlongo, e kamele muna kuna tina mfulu mu ni tambula. Wulu sa mfulu na mwisikeli we, mu ni tambula luseka. Ka tala ke na mfulu na mwisikeli ko lemvo eno, tieka tituku ko me. Buna batata na bamama, ni mu zolo sa ye buti nti, nzungu bu ta ya saka tiya, lulendo lwa tiya ta kwe lomba, lwa kubakisa na lwa kusarisa, ngati wayisa bidia bio, bio bilembeka nsatu. Ka bu bongele nzungu yo bu tensekele ha tiya, tia ba nayo luzabu lutwarisila yo. Bidia, tala kutomola deza, kutomola sunge ko mpe. Ni hana batelanga ti bu tuteleka bia nkunzu, tutolola bia nkunzu. Bo ni bu lembolo singana. Ka bu bitelekele bia nkunzu, bu tatolola bia ya, bo ni bu bu singane. Bu nge benge bibeleke naku, bia ya ngati watomo dia, bo bu singane. Ka tala ka bu singana ko, bia nkunzu siri bia nkunzu, tolola bia nkunzu bia kalenda mu dia. Buna ntiangu batama kutala lusambulu, nuko batata na bifu bieto. Tala bifu biaku, kutomola bia belesa ko. Buna bio makabu mo mata tambula, yo ka bonso, tinzu ti basiri ha tiya ka bitombola ya ko. Bungu bio bita tambula bifweti kwibaka nguria mbuka mu kati diaku bifweti toza. Ngati wamwena bia nsayi. Bonso batuterele ka wuka. Mutu wuzietele, ka bu kakeri, ni nsusu ziziriri nandi, bayaniki ni zo, ni maya katuka tubwinda. Ambo ka ngana tabwila ni nsusu yinga bu yika tadieno. Bwa busingana. Tia binia tia yitoko yokela, bweni tudia na bunkete bwabwansoni. Sambila mpe. Ka beto na beno bu tamona, mpasi bu wiri kwa tio, ambe nsusu yena. Bitini bia bi kayokela ka mutomo ya dia kuta bela, kuta bia landa ko. Ti batoko lamba, ka batoko saka na ntina ti nga tio dia bubote. Ni bwe busanga bu tamona kwa tio sambila kwa. Kanja ku be sambila kwa kwe. Kuma ni kuma kwa sambila. Kani, ka lukuna kana kani. Lwakaka lwa nangu na lusambulu ko. Lwakaka lusambulu, bia nkunzu telekeleke, bia nkunzu mpe tolola. Ka lusambulu kaka bia nkunzu telekeleke, bia ya tolola. Tutalande, eh? Buna ngangu za mbawu tabakuleno zo. Mbawu mbo yikulendesa, mbo yikunungisa, mbo yikusungika. Mbawu mpe mbo yikuyayasa. Nge weyiki wadia ka kuvutula dia ko biwiri mana tata. Hana yaya ni na mbawu. Ka nani kuyasa nge beni, bu nge beni wele yula mbawu. Bu kwa muyula, ta muzabila bitini na bitini biandi. Bonso, tiya toto kaka tubasaka, tubayirika ta mwatu buta gaz, na Regideso, basiri feu doux, feu ka ntsina ntsina ka na ntsina. Tiya toko mu minute mimi, ni hana kwa mpe, kadi ni sila buna bwabwansoni, ni régler kwese. Ka tuta kimbangi, mabanza ma beno kani mabanza ma meno ako. Nge kwani ni sala ngolo wa bana mabanza ma yandi, ka nge ako mutuma. Bu tabeza tiya toto, wa butieleka mbo benda nkuni. Bezele. Bungu tala matala. Ata tata bingi. Pusiri. Buna bukeni bo kwandi bu kena. Kaba musimba yiri. Bungu bina bitini ngangu zina yandi kwa wena zo. Kamana za kusokolola, wukana zo mbo simba tiya mpe ka tuta kusa tima ko. Zina ngangu ze ka zakaka zikulamane mu nge. Ka muntu ni muntu ako lenda simba tiya twa wutu. Ni bwe mpeve. Mpeve mbo yita koka, mbo yita sala ha kati dieno. Mbo yita sala mu kati diaku. Ka mpeve yo mu kati diaku. Bwe ta ya santila, bwe ta ya twarisila. Mpeve yo ka yikokele yilombele ha kati dia tifulu tieno. Mu kati dia nitu aku. Abe tatisa ka kwizi kutatisa wo ti, yisa ka kwizi yisa. Bubu lusosa bidimbu. Tomo tala, yolele, tomo tala. Bubu lusosa bidimbu. Tomo tala, yolele, tomo tala. Mpeve mwana bansemba. Tomo tala, yolele, tomo tala. Kamwe solo wa solo. Tomo tala, yolele, tomo tala. Bubu lusosa na mpeve. Tomo tala, yolele, tomo tala. Lusosa na mpeve. Tomo tala, yolele, tomo tala. Ngeta, bizaleli wana balobaki liboso, bizaleli bazwaki yango na elembo ya libanga mpe libanga ya moke, okoka kobonza yango na marteau ya moke, kasi soki eleki monene, ekoluka mpe marteau ya monene, mosusu ekoluka ba dynamite, lokola mpe bizaleli. Bambuta banengwa. Kasi tokozwa mpe elembo mpe ya moto. Moto na kati na biso awa, tolobela yango na elembo mibale. Ya liboso, moto na oyo etali mbongi. Mbongi, moto na mbongi aza na elembo ya molimo. Molimo ya bena Kongo ekitaka na elembo ya moto. Bambuta banengwa, ni wana tomona na mbongi, moto ekoki kozanga te. Kasi tokozwa mpe moto na elembo ya baoyo balamba. Ntango ozolamba, okolamba nde na moto. To okoki kotumba eloko ya kolia, kobabola na moto wana. Mais kasi moto wana, yo ntango ozotumba soki nyama to mbisi, yo otiki nyama wana na moto, oke na yo kotambola, nakanisi ke ntango okozonga, okoya kokuta kaka makala. Soki mpe osali keba mpe te, okoya kokuta mpe kaka putulu, makala ekozala lisusu te. Wana elakisi nde ntango yo ozoluka losambo to ozobenga Molimo Santu na kati na yo, esengeli yo moko mpe ozala mayele, ozala na boyebi. Ndenge moko na oyo ati nzungu na moto. Lelo, soki tozwi ndakisa ya oyo ati nzungu na moto, ati nyama, ati mai te. Mosusu ati nzungu na moto, ati nyama, ati mpe na mai na kati. Batiki nzungu na moto wana, nakanisi te soki bayi kofungola nzungu wana na nsima, tokomona oyo atiaki nyama na mai, bilia na ye ekobela, akolia yango na ndenge esengeli mpo na nzala mpe ekosila. Mais kasi oyo atiaki mai te, akoya kokuta kaka makala na kati wana. Mpo nyama wana ekozika, ekotikala kaka makala. Elakisi ke losambo eza nde biso moko. Ntango ozokende na losambo, esengeli oyeba mpe losambo nini ozosala. Tolobaka kaka ti bisika nyonso eza kaka losambo te. Eza na bisika mosusu eza mpenza losambo ya solo te. Losambo mpe, ntango yo moko ozokende na losambo, yo moko ozoluka Molimo Santu ayaka na kati na yo, esengeli omibongisa nani na kotubelaka nani masumu, Na kolongolaka nani? Bizaleli ya mabe. Soki olongoli bizaleli ya mabe te, wana tomonaka olambi mpe bilia ebeli te, okomi kolia yango. Yango ekosala nini? Ekotondisa nzala na yo te, to baposa na yo te. Kasi esengeli nani? Obongisa malamu. Soki olingi olia malamu, nzungu na yo ozotala yango, na mai oti, na nyama, na moto na yo, ndenge ezopela, ozotalaka malamu, wana okolia malamu. Epai ya mindele, bango basalaka moto ya gaz, ba régler, bayebi ke moto oyo na bilia oyo ozolamba, na 30 minutes nzungu ekobela. Mais kasi oyo tokoloba moto na biso ya original, oyo ya mpenza ya tata mokili ye moko, totie bakoni, moto te moto akorégler yango. Nakanisi te awa nde ezaka yo moto kosala makasi, ozala mpenza elongo na nguya ya moto wana. Mpo moto wana aza na molimo na ye. Aza na babiba na ye oyo, na ba esprit na ye oyo ezosala ti moto wana epela wana. Yo moto okosala ke ozala elongo na bango. Ntango okosenga moto wana ezala na kati na yo, mpona eya kokokisa baposa na yo. Mais kasi, soki yo osali makasi ya kozala elongo na baye oyo, na milimo oyo ezotambwisa moto wana te, nakanisi ete okomona ata esengo ya moto wana te. Okolela kaka. Bambuta banengwa, wana ezwi bongo elembo ya losambo. Ntango ozosambela, zala nani na boyebi esika ozokende kosambela, na ndenge ozosambela, oyo ezosenga na eyano ntango ezoyaka na kati na yo. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Ngeta, tiya twena mu timbangi tia lamba bionsono na tula mpe mu tsamina, eh? Luyalamisi tiya wowo, ku tsamina ne kwakwa nsoni, ntsamina mpe kahanaka, ku katula mpimpa ha kati dia bantu. Tiya nge beni wele twa tomba, ka tiya to tunamisi mpe kani mbongi, ni ya yoka. Kansi, biya wowo, tembo kakwiza kati makala manangu ka ntama na mbawu mpe yele, yokele nzo. Ka beno, mu bubote lubandele ke tunena tata ti. Miamiansoni mu beto bantu miena. Mamba mo ma basiri mu nzungu bata lambila bima. Ni luzabu luna. Bungu delakase bwe mbizi, na titini ti kasa tiya, na mamba mana mpe madelakane. Bungu mamba mpe malendi sika kwa mpe nzungu mpe yitatiri bu kwa tula mpe ni makala na makala kwa wulu bwana mbizi. Ka mamba ma kwa siri. Bungu kusiri kaka titini tina tidelakane ku mutu muyisa, na bo timbangi tia tiya. Ni hana batela kati, tekala na tima mboko bakuyikila tima. Ni hana batela kati, sambila na mpeve luzabu, luzabu salu luna mu mpeve. Tala luzabu kani, bo sa busa busa. Mpeve ni bu yikukokela kwa kabâ na yo luzabu. Bonso basaka ti mamba malendi kwiza ntole ndia tomba. Ka za basungika mamba momo za matwarisa. Tala kani makubula nzo. Lendi yirika bizinga. Anto yo ni benda ya kote ku bizinga ni yirika. Kusira nguria sa ko na nzo aku bulaka, bula yo. Bungu niamba bu yikunkumuka kuna bu kafulusa bizinga. Bu kakwenda ku nzo aku. Nge nzo siri ku banda, bizinga siri bu. Bu kafuluka kuna bu kakokesa ku, kwe nge, buriri kwakwa nsoni. Ni bwe tiya. Bo buta buyirikiri tiya walamba. Kalomba kuyoka binkuti, kuyokele nitu peleko mwana aku mpe wuyiri ko tiya to tuyirikiri, nge beni. Kangana buyirikiri tiya ni bo kwa yiki mwana keka ye. Bungu kondo kwa luzabu, kubakamba kati attention yilombo lusaka, mwana wizi kwa ya, mambu mavutulu ku kaba. Peleko nzo mpe yiku yiri. Buna nsangu batama kututêla ti tufweti bâ na mayela. Mayela nga tutombela muni ha luzabu. Bu bâ na luzabu, kani bo ka bu tunamisa buzi mu kati dia nzo. Bu toko tala bitini. Buzi lendi namisa anti sila tula. Yeka ni matela mieka. Peleko yeka ni mikanda mieka. Nge moni kwa tia titini tikani. Buzi lendi sa namisa yeka. Têle kwa tia ya kube, mala kwa wele kwaku. Me bu ta nsusu ka ngali buzi, yibwizi. Bo kata bo ntika sa, vindumukini. Bu kavindumukini wele ba mbesa mbesa nda guneke, labitiri. Peleko, ka tutulu yokele ntino kuna siri bonga buzi si ya tapaka. Ni tayi losokele koko binkuti. Nge kwena koko. Nsukulu nti. Nzo za kaze koko mwele sisiri buzi siri namisa. Tembo tiziri ngolo. Ni pa, bu kanse tima ka nangu na tembo momo, kasa bonga buzi, peleko wele bandakana hana ke Buzi, ka tinkuti tibeleke ndombe ti tinkuti mu zulu kwa tiena. Ka rideau, voilà. Nguria wawu ni wo. A buzi siri ke bu ka rideau yemo. Temo bu tiri bu ka pepe bu ni rideau, wele bongaka tiya, bu ka karisi, bu ka nakisi, yeka mbawu. A, ya, ya, kundu basiri ka kundu aku, buzoba bwaku. Kutumula monaka malaku. Kumweni ka malaku, monaka malaku. Me bu ni namisaka buzi, weza geni ba. Bu tuli mu nzo mo buzi bwa ziri vulu bwaka. Si namisaka bu sikamane ka buna ka buteka ko si yibwiri kitu. Ta ku zaba, ta zaba ku si bwiri. Nama tala biya bi momo, nguri, kutula ni benge benge. Bwa bu siri namisa, bu dia pete za vutu tarila. Na te bu mona ti tomono sika kokele, kamana ti kokesela, kamana koka ndambu, kokese mamba mandi wele kanga, wuna banda sikamane. Hana lendi bana lembo ya lembo. Me bu ni namisa buzi mu nzo ya bala. Ndeni sa tour tanu. Bu ni tala, bu ni kwenda ni bani ba mvutulu kuzi tala. Mvutulu kuzi tala, mvutulu kuzi tala, kani bo sikamane. Ni tulu mbati. Tala kani kani bwa tulu ko. Bu mu ntangu zakaka nsungula mwana mpe wuta sa ti yaya ko be, eka ni kwa nsitula. Bala beko basaka bimpoyila. Ku mvulu kwa kabele bu kavundubuka kwa ntoto. Ni pusa ko pusi wele teka na ke busi. Teka na busi keni, wele ya. Bo tati dio ka mpamba ko dio, kundu kani ka kundu ako. Peleko bobo kasekele. Lebo kasiri ke bu ni ngale yilo sokeleke. Bo kasiri kula kapupa kapupa yilo sokeleke, yele bwila ka kana. Ye busi. Kayiri ku nzo. Kale bita bayiri. Peleko bu sila si za zulu meza. Aya kubata meza kwa yina. Ya kwaku, ya kwaku sikiri ke mamba mo kavutulu bonga tiya. Meza mo nge ngozi, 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 ni ngale. Sungula tala ti tiozi tie koko, mwa tiya fwe kata hana nge. Bu kabonga mbawu mo, na vutu dukila. E kani. Me tala nde. Yo ni, to ni tiya, to mu timbangi tiandi, ka tulenda vutu kunimba. Ni bwe mpeve, yiko binguri nge bele lenda vutu kunimba, bungu na kunama, yela ko. Mpeve bana yo mayela. Nana batulombele luzabu. Nana batata na bamama, ka tusila mu busa busa ko, na mayenda mayenda ko, ka twalwengeno, twasikameno, tabakuleno bumpungu. Ntwari sene te kumira nina, yi batâ ti mvilukulu, luzolo lwa bantu, kata bantu, makedika, mpemba, bulengo, mutima, kunsu, mpungu, toma, muzabu, ngangu, mfunka. Kumi dia mina, wuna nati nima tiandi. Talandeno bunzonzi batata, bisi Kongo busa busa bu ka babwingi bungu ka basila na mbongo, ka basila na mayela ko. Mayela meka nawu ni ma télévision. Ka yandi bu kasiri télévision andi, mipata miandi kata baka. Ka nge ni muna mpe ta kwendelela. Nsangu ze ko zi bata tambika ka zena buna ko, yandi mpata ze bu ti samu na mana wadukisile, na mana wasile ko. Bantu mbo balayika, layika. Me baka ni baka. Allez nge wenderele muna. Ndunzi za nge zi wumukini. Ambe cinéma, mu vutu kwe sa tourner film mbongo mpe zeka zingi, ni mu TikTok beka ta sila film zawu. Fondele nsamu andi bu katoma zonga, toma zonga, toma kutika kasa mu TikTok beno ka, aja, aja, nsangu zele. Lumbu tia nkaka, lumingu lwa nkaka, nuka wakata kwenda mu ndunzi zeno, luwumukini. Kuna vutu banza nguria mu nsamu. E banza tieno bu lubanza ka match. Ah, Barça Real. Ah, ntangu zakaka mpe lumweni. Lumbu tia nkaka ni mu ta kwe siku. Kuta mona ko ti lumbu tia nkaka wombese mu luzingu lwaku. Eka me énergie wombese mu luzingu lwaku. Ka kuta zaba. Yo énergie ka si banza ka nsamu ti kuna, wudia bantu, na wuvukila lumbu, wele yokesa kwa mu kwe banzi kwa match. Bawu mpata miawu bata sala. Kâ nge koko kana nkulu kwe ntangu zakaka kudiri ako, nsana ku yokele bungu lubati. Me kana ndi mbongele tata Matondo we fana yaka. Buna batata na bamama, ni hana batama kututêla ntangu, ka tufweti ta yokesa ka yokesa, buna ko. Mu wusi bonso énergie, ka tufweti ta wombesa ka zo wombesa, buna ko. Wamana dukisa ngolo zaku bonso énergie yaku. Zaba bu yita kala meno nsewo, nsewo. Ngolo zi bu nta za dukisa mu mutoto, bu nta fundumuna mutoto wawu, meno ku bilumbu ka bikwa kwa ngonda ka kwa kwa meno nsewo, nsewo. Bu ni teka bima bibi ntama timukina kawuka, musitu wu ntama sala, me nsayi ba ni mona. Hana ti na mona mpasi. Nga nkari mu ngombe sa kena yayi mbote ko. Nge beni waniaka bantu mpe baniaka. Kuvila kwe sani mpe mu timono kwa, mu timoyo moyo. Intérêt tuku ba nge beni mboko. Kutula mpe kani wuma ko, suka kwe suka. Timbangi ti ti lutama mona. 10 dia mina, tinima tiandi. 10 dia mina, mboko tinima tiandi, tini tiawu. 10 dia mina, yalo tinima tiandi, tini tiawu. Le contraire. Le contraire andi. Opposé andi, ni yandi. 10 dia mina babalu mu titini tia tibi. Wele mona lenda mu sarila e bubu, ni e bubu katama sarila, wele ku mbungulu. Ni ku mbungulu ke kata sa, bo zonzelaka ti paradis na matu, na l'enfer. Ku nsaba ya nsayi na ku benga dia tiya. Yandi timbangi kia nsaba ya nsayi, yandi timbangi kia benga dia tiya, bungu nsalu za kibita kwe sari. Yi ni mpeve mu timbangi tio tiyokaka, na titatisaka. E mu timbangi, mpeve mu timbangi tio tiyisaka na tihanaka nsayi mu dia bu mbote. Ni hana batutêle bu ti 10 dia mina. Akondolo mvilukulu nti bie wo, mvuza. Akondolo luzolo lwa bantu nti bie wo, kitantu. Akondolo kata bantu nti bie wo, bukaka. Akondolo makedika nti bie wo, bungungu. Akondolo mpemba nti bie wo, kala peleko nkombo. Bulemvo bwa mutima, bu bukondolo nti bie naku, kitumpirika. Bulemvo nti buta kutula wo. Ni hana batêlaka ti mwana fweti katiba kati dia bantu kakondo kindoki, mipata ntinani. Vuna kata vuna me kwa nzokele ya. Ni magana ke kata sa. Kitumpirika kata ku titumpirika. Bo kena na bulemvo mu mutima ko, kena na buzitu ko. Bakuluntu kata bwa zisa ko, bunsungu kata bwa zisa ko, ko ti kitumpirika, bo kena na bulemvo mu mutima ko. Kondo kwa tumamana, bwe kansi bukolo. Kondo kwa luzabu, bwe kansi buwulu. Kondo kwa ngangu waka nani? Kiwunzu wunzu. Mfonka bu yikukondolo nti bieka naku, waka nani? Mpumputi. Bu mpumputi ni moko kwe yete, ni kuzaba kani kwe. Ni tete ti. Tindongo mpe tibote kamba tiaka zaba kani kwe dila matisi. Na kani kwe dila. Ambo kangi. Bu kwa bantu kwa mba pena kani nani na nani ko. Yandi kuna kuka milliardaire nge koko ni nsatu kwa fwe. Ikalo kakala. Mpimpa yoyo ni mbangu. Kako kasala mbangu. Ni plafond katangaka. Kuzeba ko kabwesa mbazi kabwesa. Ko moya na tio, bu, ntionga ta dionga dia kubakiri kado. Kamo kata ko se deba za bamba pe kana banabo. Basa kana banani banani. Kano sala ngangu za kwa baka tima tia dia, nda busaka ni mo kata ko yokese ngolo za mpamba. Woka nani, kiwunzu wunzu. Woka nani, mpumputi. Ni bakutêle bwabu tia sungami. Tutalande. Tasaleno ngolo tabana biawu. Ntangu Bukongo, tweka bampumputi. Wele teka na mvumbi, ngatu wabaka mipata. Wele teka bikisi, ngatu wabaka mipata. Wele sa braquer watsaka bantu, ngatu. Ntangu za, bala mwana bakele, bakele baba tatu. Nzila machine. Kakudulisi kwa bele. Babakiri mwana mukento. Mwana lukolo. Babongele téléphone. Bamuhondele. Téléphone yo bele yateka 5000 funda. Funda dio bakabane baba tatu. Ka bazimbakase luzingu lwa muntu. Bana beto batula. Bawu, kiwunzu na mpumputi, bia biole. Kiwunzu na bumpumputi babole. Ni hana batâka ti wulu e wulu. Bawu bana. Funda kwa lwele tekela ti nata tio tihondele muntu, lukabane beno batatu, lukwa lukabane. Ni ti lusumba bobu lukabane bio. 1650, 1650. Bana fwa mona ti trama, eh? Bungu banzaka trama ka vuta monaka nsamu mena mitatu. Nanga wena milliard na yandi, wena trama yandi kata mona yandi, yoke. Diambu tio ba mu bitezo biawu bio. Ni bo mpe batatinga mpeve ya baka Yuda na zebi, ndandu ya baka Yuda na zebi yo. Yuda bonso mulaza ko? Nsamu wa kula. Yandi mwana Nzambi. Tuvukisi tia bantu tiena. Miamiansoni mi yandi wena mi. Kâ nge katukiri wele kundila manenga. Ndandu yi kabakari yi kaseyu. Ngela zina za baka Yuda bayeza vutu sumbila lupangu bo kayeza vutula. Ka luta kwe, bu kayenda. Ai, bwame bwele mu lwakala mambu akani. Bongeza kwa ngela bikeno kwa, ti beto, buna butu, tusirize kuna mwatu kuwide. Bata wo ti menga ma, matu ni ba Yesu mbatere, ni bata ti, terrain de, le sang de, Lulu matu, nsi, lupangu lwa menga. Mu bungu yandi wubele tekela mu wufwiri ku capita wuhombese. Donc buzoba, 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 ni bo mi kwe yôkele. Samu na samu. Haha malonga beto ha tubutukiri beto ba malonga, ha mbutukiri meno. Tata wo wizi kwela bakento 25, makata 25. Wuka kwizi tunga ha wuka, wuka kwizi mona nkento ha, kakwela wu. Bu katunga nzo, nzo mpe bu katunga mpe ni kula nzo. Kwizi bwana bitu kwa kampe nzo, mwatu poto kusala yedi beni. Kayirikiri, kayirikiri, kimo bakento 25 bo, kabuta ma bako. Bwana ni twa yeka kwenda kufote kati kabo nti muntu nti kamu sa kula mwatu na musaka sakanda. Wele sumba nti. Nti yo babibusi, na bala bambuta, bele sala misi. Ni yo kata sika. Alors, comme mwana kandi wuta tina mu timberekete. Bu kantukuri. Kumuri yo kani kata sikila ngomere mu mbazi andi yo kata kiba yandi, kata ra kutu kota. Mwana kento kwa wuna kakamona. Lelo babikiri ebu. Allez, ni bungungu kikadinga. Amba mu kamwana kento wa mu bakala nini. Ti, amba kena wa kula ko. Oh. Ine ni tele bantu kula samu ko, ko, bo, bo, wata yula, bo, bo, ni. Ti, amba kena wa kula ko, ni, kana, ko, banga, kwa, kabaka, katariari. Bazo. Mukento wa mpila yi mwenga, mbele, mukento banani, mbo ka, bakatoko kwela 25. Wula 25, wukakatuli wo. Mwana wusiri nandi. Mabaya kakwe pasula, buka mwana wo more wuta bama. Mwana wo wafioti ha, weka nkunku, yandi mwakula mpe kufa kwingi. Kele tula kuna mabaya kakwe sia ku sangi, kabuta nyunga na bulu kwa, kwa, kata, kwa, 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 kata mwana wo simbiri wusi, wusi, kumba ku matu, buka nakisa le ndembo watabo. Bu kasiri bonga ti nkutu kazingiri, bonga ndembo kuna kenge makaya. Siri sa ku poche, ni mwana kazesa ku nima, wizi na wango yo mabaya ga lupitalu. Siri no kuntelele. Nyambo ka ndembo bu nete, nti mati katuku, katuku, mebo zikoti. Kani, lembo ko enda wazo sika kwa, mputa waka kenge, siri no bwa bo, mwana wuna, kwa sala na mukoma kuta ndembo ntia. Tutelele masumbu ma kwa yirele. Bo, bu ka, siri kuna mwatu bo, muna nkento kuna wukanzukuli. Allez, na pari bwa tsamuka wiziri kwe tata. Mbele wele kuna. Kele tula kuna wele mona ti mona meso ti yeba nkazi kwa ke. Ntima tonko, bu kabwana yandi bu zaba kwena. Wu, alors wiziri kwe tata, bu kwe siri calculer, mbele kana yandi bantelele. Ya, mwana kento commande tatu seku. Watete ngoma munengo. Ngoma munengo. Yulu to musiona ngo. Ta mwatu. Donc, kati za tatu zeku. Mu baba tatu beto mpene kena ta kena kana ku kana binga ka bongele kena tino. Ambo meka kunje mu batu ba commerce, mpata, sa ku jori ba simba wo. Me wuri ta simbila mu kuma mboni bonje ka sa kanda. Wiziri kwe tata. Ya ta mbe, meno, mpasi za nani mafunda bole nkeko. Tata ti, me ngele na wurisa mana gano ko babisari. Bima bio bu ni kutika bio bu ni kweteka, ni mu ni kana ni kuna nsaku na matu, ka bo bu kantina na mbongo ko tinga kange. Metela wiziri kwe ko bweto, wo bwato, kento wa kwela yaya, mboko ni kwandi tata. Ni mwana wa sita ta Mbemba Twala. Ta ndonga ye, meno nsi yo, ni kabole. Tasumbiri kweno, leta kutubana ndina, tasumbiri kweno siyonje. Kweno tasa kuna mwaso. Kunsiri bu me kangela, kani yo ni lendi, lumingu tina beri ya matanga. Lendi tina ni kani bo kata kuma pila yi. Sibila kata dinga, kana, katekela na tuko kaya, ati tena, ati tabeni kwetu mu. Allez, mwatu, bele mpata ko wa baukila bobo, ni bobo. Ah, e ka tia keni. Na ndonga siri bonga vélo, mu commandement ya yandi, wiziri ha Bakongo ha. Kizi tula ka wuka, yandi, mwatu miri, mifweni. Ta mwatu, mwana ta Mbemba douane, bu katukiri ku mwatu ku la douane, bu kasa remplacer kuna. Bu kiziri ka kutula ku nsoni ya wizi, ha nziziri. Nzumu wizi ku nzo urila mbongo. Mwatu mwa kamu katele mutino kasumba, tasumba kweto. Ngati ndiri wona mu kutuba katena yandi na beto. Mbongo katade katasa kuna mwatu. Mboka ni yaya meni busi lendi. Ambo bwezi kasa. Kani. Deka bo ndembo andi. Me tia lumingu buni, mbele tia vendredi buni se, mwatu, buni bonga nda mpata ku banque. Mboko sa samedi ta yinda ku wuwu. Kwa ta wa ye. Banda sa tabo kata, tabo tata, wiziri ha mavula mu kwizi teka. Bu kizi tula ka wuka. Yandi ale samedi tina bu tia fwana. Bu kizi tula ko. Ni kazinga, bantu bazakale. Ntima wo kanandi tiya. Babi busi kuna le. Abe kani bu kwa tiya. Bika kani seba ko. Ambe nsi yo ke kata teka ka. Ti nsi. Ambe nsi yo teka kwa ke kata teka. Ku mwatu, yandi mbongo zandi salu ze nandi, nsi yo nzaka ta ya teka. Ai, mama, ka mutu mwana kweto, mama. Ai, ka mutu mpe, uja kamana, ya kamana, kuna kwa kwako. Muntu kati sakalaka, weka mpe kani kuna. Allez, maintenant, yandi wele kuna mu nzo eto ku kani, keri, mu kani, yirikiri bu ka mutamba ko, bu kazi telamaka mwelo, mu makamba mo ma mole ma nzo. Bu katinga mabwa wubu, Yini kamba dia nzo, bu kasingamane. Bani bantu ba wulumana zakala. Kabongele fumu dia bankabi, katabuli, kayirikiri cigarette, kasinga mwatu, ifofolo dia bakasi kwa kabongele, bakasi kwa, bakasi kwa dinamini, kazutiri mwisi muni, muni suwe. Tumana kungurikile, bwa yokela samu. Zutiri ni suwe, mwisi wudukiri, kavutulu zuta fumu dia bankabi, kadinga tiyo no fingi, kavutulu zuta ngolo na mwisi, ah! Mu nkolo mwana. Ce qui fait 10 000. Ya ta wa ntalu ka ta tekela ntie. Ce qui fait 10 000. Baba ntoni po, po, po. Bon. Bawu, bata sumba nti. Bawizene mpangi na yayi. Kansi ko nene kaneti 30, muna ntangu yina 30 000, kaneti 300 000, kaneti on ne sait jamais. Bon, yayi, mafunda mono kalombi. Mafunda mono. Wonso mwa mwatu. Wonso koko mu poche. Ni kaka, kaka, kaka. Ku mafunda mono mabongele. Aka buzumu nsalu yatele. Mbongo zaku ni za wizi. Oh, bongele funda mono, mono mo kutikiri kisiri mu poche. Tia lumingu. Tia lumingu. Ika bo ni bo tubaka, tubete buni nkombo tukadinga ya mindilu. Ngatu ni bo tukayatila. Tuna banzonzi mpe lweka. Ni bo bo lukasila kuna mwatu. Lukadila bunzonzi bweno. Kwa lukwiri. Bantu basa ni tuni. Ngungu tukiri kuna. Kakusi tula ta mbembe. Buzumu nti watekele yo mafunda mole. Bo bangeni bwa bwa bwa. Nsamu mwangani. Mafunda mole mana bu kasoma bakana pa. Lumingu tina le kumbiri kuna kwa nkento. Kele tula kuna tele mafomo bwa tuma yango mo. Bakana. Kasiri bwa bwa tu, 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 tu. Mbongo ka yita fwana. Tata, tekele nga wuka, kotele tukiri nwale, lumbu tina kuta fwana. Bu kamanisini kala, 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 kuka tata. Buna buri sana na, buri salaba, buri na taba tama deba, taba tamba lula. Baba ya kubole, mpasi, kwe karila ka mbuku. Rururu, kasiri baka kamino kani, rururu, kumuna ni kwa, kasoto kane, ni kwa mfumu ke kakwenda. Woni chef de terre yani wasa bonga tu mfumu tata kubula. Ukulu kutumula kwa kata ko tula kuna mbote ta mbote mbote ya mama ko. Batilo basiri bo to mama ko. Bayirikila buti mama ko. No bayene ma yoni chef de terre kata mafinge. Ni biaka nkwanga bituku, ni biaka nkwanga bituku kani. Toko ntima waka wele, wele, wele. Wale ni, yandi tekele kati, tekele nti komo yandi ka kati. Yandi ku manima ka ba mwa ntinu, koko ntinu ko kena, yandi koko kwizi dukila kwe mfumu, kukubona. Ni malonga beto ni kata kwe. Kwizi bwa boni yandi, yanga bi bwa yanga ba ngwa. Mafunda molo kwa kekolo, ngana yaya mulonda be mu ludinga zo mbongo, abo zo zi lusala ni ko lusala. Tala mafunda molo kwa siri bula mwatu, kanga ko. Bituka sho kukwanga kani ka butamba ko. Kwa yandi yaya baba ta tumbala. Nta ndonga bobo ni ta zonza bobo bonga vili media nda tela banza. Bu kwa ni ta zonza. Tala mafunda molo kwa mo, buna mboni bonge ni lugana mo. Ngatu benzi tubona nsi yo yandi kabunga. Yo mafunda molo mo mboni lukutulamu. Ka yendela ti, bu kata kwiza tala mi nso tila siri, kana tangele. Tandonga mwa ntulu vele kwa kabutulu so bonga peta, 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 ga mavula kuba. Buta. Tambe bo kada sukuri ko mpasi. Tala kani mafunda molo, madambe mi yaya wa kwana tukule mbo nsi ya kapega ta, tala mafunda molo mbo. Oreka zonza ndali, ntima wo kati nteko tutiyokele, mbe mwatu, conscience ya ntu yo kwa bukiti. Mayela ma kafuti sila kuna mwatu kani, mbo kani buta buta. Comme tukuri ya meso ma bantu ka, nani, miame tuni buni ta 10 000 bu, bali mukungana 20 000, mukungana kani 30 000. Yandi dia bone. Allez. Lumingu tina bu tafwana ti babonda nkombo, nkombo ti wundi ni mema zongo. Bu babonso buna mwatu bu bazakala. Babansoni po, po, po. Ti kani lukonda nkombo, tabidi prix muna prix. Tala kani ka buta bako. Allez. Me bu ntele, 100 000 lugabi. Fois 10. Tala ka lukena 100 000 ko, sa kaneno 90. Ga kani, kaneno 80, allez, ngo lukutu signer. Ba wutu bo. Eka, bakiri tima tiandi ni kuna kasiri. Beto mutu vutu sila muna mwatu kani. Bika bo, ni mo 80 yeka bele. Batanga ngele zina za manga muna ba siri kuna mwatu kuwizi ntaka siri ka koko ni bi. Bon. Mafunda ma yaka katudi. Mafunda ma yaka katudi ma banzonzi. Wo ni tata wakatasa bo. Nzonzi sarila wo mafunda 17 mo masiri bo. Babongele ni, bakontele na tata kabongela mwatu, ngila za ku, za zinzi. Malongo mutata. Ndongo ndanga ndo nkombo yina. Ya pendo ta pa, ma perdre. Ngonda nkombo, ngonda nkombo. Ni ka kabongele mafunda. Ni diaka gene kwe chef de terre. Yandi siri na mafunda matatu. Kala wo yeni mu dia bunzonzi ko. Ga wabele, bata lomba 10 000, kani mu tete, hamba ka bo lombele mo mu 10 000, mo kwa beto banzonzi, ka dia ko kwa bo bukani. Donc beno kala wo ya mu dia bunzonzi. Madonga betele ma, na beta bunzonzi, na beta nzonzi. 5 000, hein? 15 000 yo kafutuka, kasa mu poche. Muna nkombo. Kasa muna mwatu. Ntima wakakete diana ya, wakakete dia nkunku. Yandi ale bongele. Ale nkunku bayirikile kwa basiri mwa mwatu ni tekelele mwa. Be muntu wa mpila ya bwabu, bamana kutola be. Kani ka wena bo ko ba mindele ko, musamu wa beto na beto kwa wo, wakata wubele. Kamba ko buli kwenda ko, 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 komanda wa mana kala nsamu ka bwabo. Miaka ntoni mia bui bui na bui bui. Kaka kwa bo, beto, ambo, ngula mundele, ngula mundele, uno ngula, wala bela tina, ani nani? Ha? Ani nani? Bu wekele za kana kundu. Nkento bu kwizi kuntu. Wukazonza ti, meno nkento bapara. Meno kutakani ko. Ambe tazuna, tazuna kweto, ngati kubuta mwa kutu. Meno kutaka ko. Ih, nkunga mibwi. Ya, ya, kwela wa ndumba ga ya mutu. Meno ti kuta kwe, nkento bapara ya. Donc, ume kubuka mayela. Buka mutuluka sa muna matiti, tela. Meno fo watala kwe meno, tatala sanaka. Ni buna bubalisa ni lubutu yi, nkwenda tinkala. Bulori ya turi ya ngalungulu. Bawu ni beri buzi teka mayaka mu enveloppe za. Kabaka mpiana tuka sabe mungiri. Wizi nga mavula wizi teka, wele, mpata mpimpa. Bulori kakita kwiza ko mwatu kata mu vele fuka mwatu munda kani. Bu kata kwiza to tu kwa butu, kwa ni biza to kwa. Ngani kakungu kamoda ubwana tu popo to, tubana bateke. Ti nge me avant tatala salaka, d'abord toko tika tifuni timwatu, fuma ti, wo tio tiena, tia wupuka, mbuta ya wata kwa ntama, wo kwa kwa tia sala. Nka sumba lunette wata kuna mwatu, ya moto. Nkunga, mbuta nkunga. Nka ndumba ya mbudi, bunda wukele toto mutampa tiaka, tiaka, tiaka mu mwana. Ni tio ko bwakisila meso. Bobo senge. Yibele ntia kutekele kwa muzani. Toko mpasi. Bwendi zanu ko kuyiteka bima ga Bakongo ga. Bu kata kala mutamaleba. Buzumu sale tina lado. Oui. Abeka wani, Jeanne, Jeanne, nga bo batata bo tiani bo kasini, tela masabi tela maloko ntu. Titi mwatu ni yandu kuna kendi ni bu katala matatu mwinu bakiri. Ni bu kata toko. Buzumu sale tina lado mama zani kwenda, kulondela ngoma ni yandu kune. Oui. Ngoma mama zani kwenda. Kuna. Tata. Mia wumi. Mia monika. Eh? Samu wu, mwana Nzambi kaba waya mu kuntonda ko. Fulukusi mafwa, mbele ko sesi mbevo. Miamingi kayirikiri mia nzitukulu bwabo, bwabo, bwabo. Tikani kwa kantantu bwabo, nkotesele mia meno, bwabo, bankanza katana kayirikiri mia meno, mifwarakani. Kambu lulendo lwa tata, nungini. Bawu basiri bo bapeleko, noko ni mia wumi. Noko ni nkani mia wumi. Tini tinima. Kututa ya wula. Yandi mpe kambwila peleko. Yandi wiziri ke wubele wuzonza kampe ka lunku kama lubele nani. Wo ka tete. Kama tongo muntu ka kene, kambela dula. Katata, mama. Banlongo, tukuwone. Akamba ni batata. Angana, mu timbangi ti tinima tia 14 ke tuntelele. Aya, ni baba tatu be mu. Butatela, buwunzu, kani buwulu, kiwunzu, bumpumbutu. Bia bitatu bia yandi. Beto talubukile noko, eh? Tala, tala tata nge wo wena, a sangolo. Ga buwulu ga kiwunzu na bumpumbutu. Kani kwabuka. Nsungula bia bitatu ni bia bibele naku, a nge tiari. Buna takaleno bantu, eh? Ka mpamba ko misamu mi kwizi tuli kibungu bila na nsasa. Kimuntu salukila. Bunsungu salukila. Miamingi tutesasanaka. Ka bu tukotele ku mavanga, eh? Wo tayirika misamu mia mabote mi luta vukila weka wa mu mbi. Ka wo tayirika mavanga mono mo ludelakana ni yandi luta ma simbila luta kwe. Ngukulu bo kwa batela bo nsaki. Kansa mawa ma bantu. Ma mpila yawu, yiye. Buna, tita bakuleno, tita ndwengeno. E ka tutondele bunzonzi bwa buna tusiri. Ni bitini bitini tukwe lanziri, na tukwe yendele. Misamu misitukile na misobele. Buna, ni tubonga kaka, ni mu kwenda sarili, ha? Ka mu wa mikaka ko, ka mu sarila mi. Bu mini mana mia wa, tia zangula ngangu ndwenga mbweno, tia kota mu kati dia nge beni mu ndunzi kilunzi e nitu, wazaba telamana na kasika mu. Tala tieno kolo na bibulu bizi sambila. Basiri kulu yomboka babansoni bizi kutamana kwa wuni ngangu. Bibulu kwa sambila kwa bata sambila. Ampa ka beto bantu twena ntongwa. Tuzebi swasikisa bubi na bubote ge twena. Yandi taseno keba wo. Taseno keba, na taseno mayela. Tele butu ndembo kota. Lwenka sukulu. Na bizali na biso bazoteya biso. Na moto oyo elakisaki mpenza losambo na Molimo, ntango ozobenga Molimo Santu eyaka na kati na yo, kasi soki obongisi ezaleli na yo te, mwa tomona elembo moto na elembo mpe ya mwinda. Lokola ndenge topelisaka bougie na kati ya ndako, yo okopelisa bougie oyo mpenza okotisa lotiliki na kati ya ndako mpona omona bisika nyonso, mais kasi Bougie wana mpe, to moto wana, okotumba mpe lisusu ndako. Soki osali mayele te, losambo mpe eza ndenge wana. Ntango ozosambela, zala na mayele na kati ya losambo, zala na boyebi na kati ya losambo. Wana okosala ti oyo okosenga na losambo, ozwa mpenza eyano ya malamu. Baye kobimisa biso mibeko 10, bolamu na yango na mabe na yango. Ni wana bomoni mokanda wana elakisaki yo soki obongoli motema te, obanda kosala makambo kilikili. Ndenge tozomona bana bazomela bakisi, kokataka bato, kobotolaka bambongo, kosala makambo ya ndenge wana, mpo bango, bizaleli na bango, bazobongola mitema na bango te. Soki yo mpenza oza na bolingo te, okozala na boyini. Okoluka te olinga baninga, okomi na boyini. Soki mpenza ovanda elongo na baninga te, okozala na bomoko, okomi kovanda kaka yo moko. Soki mpenza oza na elonga te, suka-suka yo okobandaka kokweyaka na makambo nyonso. Okolonga na maye nyonso oyo yo okosala te, mpo elonga ezangi na kati na yo. Soki mpenza oza na komikitisa te, yo okozala moto moko ya bitumba, to moto moko ya makambo mpenza ya kilikili, oyo mpenza ekobangisaka bato. Ya kobangisaka bato. Soki mpenza yo oza na botosi te, okozala kozanga botosi, lokola yo okozwa nyonso oyo okosengeli te, mpenza bato mpe bakoyina yo, mpo yo oza na botosi te. Soki batindi yo, okoboyaka. Boyebi, soki oza na boyebi te, okosala makambo kilikili. Ni oyo balobi, opelisi bougie na ndako, ozoyeba esika yo opelisi yango te, ozotala nzinga-nzinga te. Suka-suka, ekotumba yo lisusu ndako, mpona ozangi boyebi. Soki oza na bwanya te, ni wana tomonaka ndenge balobaki awa, engambe mobali azoyaka, mais kasi makambo na ye ya ntina te. Lokola aza na bwanya te, yo okozala na ntina te. Soki mpenza oza mpe na motema ya kimia te, yo mpenza, toyebi te soki tokobenga yo ndenge nini, moto oyo mpenza asala makambo na bomoto te. Ni lisese oyo mbuta awuti kobeta awa ya papa wana, ye abalaka basi 25, azobala, azotika, azobala, azotika, ti akomi kaka mpe mobange, ake kolula lisusu elenge mwasi, kasi ye akomi mobange. Kasi kolula elenge mwasi wana, ayi koteka mabele na ye na 10 000 francs. Ayi koteka mabele mpo na akende kobala mwasi. Kasi lokola mpe bampaka mpe ya mboka basalaki nyonso mpo na mabele wana etekama na mwa mosolo oyo esengeli, mais kasi ye ntango bapesi mwa ndambo ya ye, ake kobala mwasi, elenge mwasi. Amemi ye na ndako, elenge mwasi wana mpe kokomisa ye na ndako, ye kobota, alingi abota te. Alobi nini ti ye, ngai naza mwana mwasi ya baboti, ngai nakoka kobota te. Ye mpe butu butu kokenda koteka bakwanga na vélo, kozongaka akweyi mpe, etiki ye mwa elembo awa ya pota. Mwasi na mbeto, mobali alingi atala su mwasi te. Soki olingi otala nga, esengeli obomba elembo ya pota wana. Ye wana mpenza bayembelaki ye banzembo mpo na buzoba oyo ye asalaki. Bambuta banengwa, kasi biso tozala na makambo ya ndenge wana te. Tozwa mibeko 10 na bolamu na ye, kasi na mabe na yango te. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Makabu mo matokele, masolo mo makotele, atoto se mamo. Tata Nlongi se mamo. Tata se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Tata Nlongi se mamo. Makabu mo matokele, masolo mo makokele, atoto se mamo. Tata Nlongi se mamo. Sema mo. Sema mo. Tata nlongi sema mo. Makabu mo matokele, ku mazulu mo makokele, ha ntoto sema mo. Tata nlongi sema mo. Twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. O dibundu twendeno. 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 Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Ebe bidimbu tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Mupeve twendeno. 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 Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Ebe bidimbu tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Ni mpeve tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Mpeve twendeno. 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 Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Balongo twendeno. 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 Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Eyo ye mu lulendo lwa Mfumu e dibundu. Tusakumunu beto tuzibake. Eyo ye mu lulendo lwa Mfumu e. Tata Mampungu katukebe. Eyo ye mu lulendo lwa Mfumu e batata. Tusakumunu beto tuzibake. Eyo ye mu lulendo lwa Mfumu e. Tata Mampungu katukebe. Eyo ye mu lulendo lwa Mfumu e bamama. Tusakumunu beto tuzibake. Eyo ye mu lulendo lwa Mfumu e. Tata Mampungu katukebe. Eyo ye mu lulendo lwa Mfumu e. Tata Mampungu katukebe. Eyo ye mu lulendo lwa Mfumu e dibundu. Tusakumunu beto tuzibake. Mu lulendo lwa Mfumu e. Mu lulendo lwa Mfumu e. Bika ta Mampungu katukebe. Mbangi Mpungu tata sele to tulenda na kutusi. Mamba, nge beni wabieka watumba yirika monso. Ka kuna ni hana na kulusa ntandu lusakumunu ko. Ka tufwanikisa kutusiri mu mvita wa nkaka moso mu kwa moso mu tule yenge tulombele, baba ku ndunzi ku nitu. Bene tuwale muna tuwale tulombele. Muna musamu koko na bitini ya bansoni. Mfoko tusiri mpova ka Mpungu ya bunguza yala ba yala sala bonso ntwarisi kumira mina, mbeto na kati dieto. Yaki yaki tulombele baba, batemuka, bavundumuka, sambila sala, sala sambila. Kwelo mbutulu, mbakulu za moko bazieta ku nsi za nzenza. Buka bintu mikayulu mia mpeve, meso ma kinsuni mamona, ma kimpeve mamona. Makutu ma kinsuni mawa, ma kimpeve mawa. Mikayulu miansoni mifwanana midelakana muna mwana mwana. Muna muntu ka muntu katambula kasingasa mu mbongi na mazikuri, kwena vo katukila vo mwana mvula muso. Ngolo za mona ka bonso watambula mpasi nsoni mfwilu, watimuka bungu dia Kongo, ntanda ndombi nzenza mfwilu makanda moso, telema tusukusuku eto. Ingeta. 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 Nkasukulu. Etia. Bongele bibuka batata baba. Muntu wawafwa, ngana mbongi ko za sala, muntu wawafwa, ngana mbongi ko za sala. Muntu wawafwa, ngana mbongi ko za sala. Muntu wawafwa, ngana mbongi ko za sala.